Ki ase? Genesis chapter 22 verse 12. Isor para Abraham te koise, 100 years howa pichete Abraham toh bacha thaka nai. 100 years howa pichete. Abraham 100 years howa pichete Isor para tai ke toh, tai la maiki Sarah ke Isor para bacha Isaac bless kurise. Na nohoi? Ekta bacha bi ase, Isaac chokra. Kiman bi morom kuri thakibo na, Abraham para. Hoi na nohoi? Hoile bi, Isor para toh etu Isaac toh mangise. Etu Isaac moike dibi, Isor para test kurise Abraham ke. Toh, Abraham toh hesitate kura nai. Etu bi acha hoise. Tai kotha nahuna nohoi. Isor, apni para he dia ase, apni loi lobi. Eku nohoi, apni sacrifice kuribo, bhal bhal kotha. Etu Isor ke sacrifice kuribo koa mote Isor para, Abraham! No! Moi apni la mon toh test kuri ase. Genesis chapter 22 verse 12 te Abraham ke koise, "Tini tama tama Israel nokphong te mengla, from this day forward, you will become the father of the nation of Israel," koise. The father of Israel. Israel laga baba aji pra apni hobo, Abraham ke koise. Aji pra ami assurance di ase. Isor pra assurance dia toh, assurance la meaning ki hobo? Confirmation. Aji pra apni je hoile, ami Isor kam kuri thaka ase de. Hoile bi Isor apni ke test kuri time time. Apni ki hobo? Apni laga life te etu bi nohobo lage. Example, etu toh apni laga ama baba ase. First, apni ama baba ke morom kuribo lage. Galti. First, apni laga bacha ke morom kuribo lage. Apni laga education te. Apni laga ki hobo? Girlfriend, boyfriend, na? Ami khan gari, puisi, kita no. First te, ami khan life te Isor rakhibo lage. First te kun rakhibo lage? Isor rakhibo lage. Jinda Isor rakhibo lage. Eneka howa pichete moi laga baba ke morom sai eman bhal lage. Hosa la morom dibo lage. First, ami Isor rakhibo, etu pichete ami khan ama ke morom kuri toh eman bhal lage. Ami khan didi, bhoni khan ke, ami khan sathi khan ke morom kuri toh eman bhal lage. First priority, hodai Isor rakhibo. First priority, church te ahibo, ami la boyfriend, girlfriend te first priority. Ketia bi ami khan Isor toh first priority, Isor toh. Ami khan bishi morom kurise koile bishi jealous hoi jaise, moi najane de. Hoile bi kunba girlfriend, boyfriend rakha ase na nai, hath ekbar sai jabo. Pakka thakibo, tak experience thakibo, ha? Bishi jealous hoi jaise de. Bishi jealous hoi. Nijor pra khushi pa manu pra alak kiba bishi jealous. Isor pra toh apni ke bishi morom kuri ase, Bible Exodus chapter 20. Isor pra toh apni ke bishi morom kuri ase, tai toh apni karne bishi wow te kawa na ahi ase. Apni karne bishi tai jealous hoi. Apni ketia tai ke time di dibo, apni Isor kotha te mon di dibo, tai bishi morom kuri. Isor laga morom apni janibo lage. Praise the Lord. Hallelujah. Phone te sabo, hodai koi thake, moi la ama baba khan na, aunty uncle khan sob te koi thake. Bagla nohole, ajikali ki hobo, views pabole, like pabole, manu bishi hala jira kore, kiba kore, bagla nohole. Isor la kotha pra hi, amar Isor la kotha koi de. Teman, mong me atam ani ka malan ma ura. 40, 50 years, Isor ke serve kore. Hoile biswas kina kuribo najane. Biswas kina kuribo na, tahan Satan bishi dukh pai de. Kali kali nunga no, kali nunga e ma, miracles na, miracles perform kura de hi dikhibole mon. Miracles perform kura. Ekdin toh Pharisees aru Sadducees khan Jisu Krista age te ahise, Matthew chapter 12 verse, ene thakibo de, 38 to 40 te thakibo. Pharisees, Sadducees ahi, eku nohoi, nasai, ene sai, ami la kotha hoile, likhibole likhi lobi, Bible ko khulina nasai, Bible ko bi thakile tai moi koi, aru likhibole likhi, kore sai. Matthew chapter 12 verse 38 to 40 te ki ase koile, Pharisees, Sadducees khan ahi kena toh Jisu ke koise, "Jisu, ami miracle kotha dikhai do, hodai miracle manu." Etu para Jisu Krista gussa uthi na etu Pharisees, Sadducees khan ke koise, "Ami khan ke dia laga miracle toh Jonah laga miracle dibo na koise." Jonah laga miracle toh ki ase? Jonah ke mas para khai dise, hoi na nohoi? Dukh pai na koise toh. Jisu Krista la piche te ami khan kile khilai, main toh blessing pabole, poisa pabole, Bimar hoa karne healing bisaribole ahai. NPSC karne ahai, UPSC karne ahai, na business karne rasta mangina ahai. I'm so sorry, apni wrong biswas kuri ase. Jisu Krista la time te multitudes manu, 5000, 6000 manu, hajar na hajar, bok kata na, ek phai de, ek rupai ahi. Hana koi bose, sinyo bose ne. Kile, 5000, 6000 manu aise, bhuk laga koi bose. Aro healing pabole karne aise, kunba manu, na? Healing lobole karne aise. Taila miracle dikhibole aise. Hoile bi, etu 5000, 6000 bhitor te, kunba disciple thakise, 12 disciples. Hoile nohoi? Kali ta nai. Taila te cross thaka. Taila kam thaka. Aru etu 12 disciple bhitor te bi Peter, John aru James thakise. Bishi taila te cross hua. Aru Jisu Krista pra etu Peter, John, James te he nohoi. Kon jaga te jabole ase koile? Mountain te jabole ase koile? Tai pratna kuri jabole ase koile? Moi bi etu group te panglo hal thakibole mon nai. Isor koile khali blessing karne chulaise koile, apni la life toh jaja dukh pabo de. John ki ase? Taila life toh sob bi blessing hoise Isor pra. Sob bi blessing hoise Isor pra. Hoile bi ekdin Isor pra Satan toh tai test kuribole karne, taila janwar khan, camel khan, thousand and thousand thaka morai dise. Culture khan, ra khan, taila culture sob kiba kuri dise. Aru tai ki kotha la kheti bari sob bi biya kuri dise, Satan toh test kuribole karne. Satan pra. Taila bacha 10ta thakise. Etu bacha 10ta bi ekbar morai dise. Iman dukh aha time te bi Job pra toh Isor ke morom kura chara lagise. Etia apni ke Job chapter 1 verse 21. Etia ase na nai, koi khana nai. Job chapter 1 verse 21 te koa toh ena koise. Neke, sob taila sathi khan para koise, Job ke, Job, tumi pratna kura Isor kot ase? Tumi hodai pratna kuri thaka, tumi blessing nidikhe, ena koise Job ke. Khai, taila maiki tak para bi koise. Ami biswas kura Isor toh, taila khao, khun mangso pura khao, ena koise Job. Job para koise, repeat after me, everyone, all the students, all the youth members. Neke, I came from my mother's womb. Olop jor kuri de. Neke, I will return. He has given. He has taken away. Blessed be the name of the Lord. Ha? Ami la ama la pet bhitor para ami khali aise, aru ami khali jabo. Isor para dise, Isor para loi jaise, Isor la naam bi dangor hoise. Kiba ama bi bhal kuri biswas. Moikhan ministry kuri jaise Mizoram te. Mizo buri ekta toh, taila bacha twins duita jonom paise. Bacha toh twins jonom pa, eman sundur sundur, healthy, handsome, strong ase. Taila mota toh 1 year ahead mori jaise, 1 saal age. Taila bacha twins toh 1 saal piche te aru morise, ekta morise. Aru etu bacha mora piche te, aru 1 mahina piche te aru ekta wala partner, beer aru morise. Ama toh tai ekla morise. Aru etu ama toh, manu khan para koa toh, tate bosti manu para koa toh, tai toh bishi biswas kura strong manu ase koise. Bishi pratna kura manu, bishi Isor kotha mana manu ase koise. Etu funeral service te ahise, sob manu bi khara kurina. Etu ama para ki kobole ase, ama sob manu ase. Tai para khali khata ekta dise. Sob laga situation te, sob laga circumstances te, Isor laga naam dangor kuri dise. Etu hua karne Isor para dise aru Isor para loi dise. Isor laga naam ke dangor kuri ase. Tai koi dise. Kiman bi ami khan tate jama kura, ami khan kiman bi blessing paise. Enaka Christmas te ami khan la faith toh, ami khan la faith ena ase. Ami khan la faith toh olop strong hobo lage. Aji, age moi koise, moi na koi koise na, sob manu la piche kobo de. Olop jor hoile ama ko sob koi de. Loge tata sob koi de. One, two, three, go. Olop na hoi. Olop mas koi. Holy Spirit toh ki janise? Pavitra Atma toh, "Hey, hey," khali etu nohoi de. Moi bi koi, etu toh bhat kha time te etu chutney ekta ase. Etu khali tai laga effect ase. Aru etu para ghor te jabo pap kam kuribo etu nohoi. Etu bi kuribi, number one. Aru hingao na, hingao hoile ki kobo? Prophetic, na prophet message. Etu khali etu nohoi de. Holy Spirit tu ki ase koile toh? Holy Spirit is, age ki koise? Discipline. Manu bishi kobe discipline. Obedience. Kotha mana. Etu bishi kobo, self control. Namaku. Itu ase. Self control, discipline. Tamar Jisu Krista na kobo na, we are the soldiers of Christ. We are the Christ army. Bishi apni ke manu gorom kuri dibo. Itu jone apni, ha? Control kuribo para nai, giri jabo. Giri jabo. Jabo, bishi khulona mon hoile khai. Praise the Lord. No, no. Bible la Ephesians chapter 4 de. Amen. Tai ni language khan jano lage. Kita manu insult wala kotha no kobo lage. Hodai manu ke uthai jana uthai. Praise the Lord. Hallelujah. Na? Bishi temptation ahibo khan no sule. Etu apni de. Amen. Kobo paro. Bola bishi kobo ki de. Kare jabo kare. Giri jabo. Etu control kura. Bible koa toh, Psalms 30 verse 5 te koa toh, "Weeping may come in the night, but joy comes in the morning," koise. Apuni olop control kuribi, control kura toh ki kuribo lage koile toh, pratna kuribo lage, Isor kotha kuribo lage, aru Isor ke morom kuribo lage, biswas kuribo lage, Isor kotha hunibo lage, Isor kotha manibo lage. Olop ena bohibi. Aru olop time dibi koise, olop time dibi. Aji apni dukh ase na, Isor ke trust kuri, Isor la kotha mani jai jabo koise. Jai jabo koise. Olop strong hobo lage de, majbut hobo lage, apni biswas kuri na. Koi na mari dise na, koi koise na. Hat thuli bhangi jai na, theng thuli bhangi jai. Koi ma to mori na hote, koi na hat de, koi na mari kino jaise, chinta pra. Ekla bole, theng thuli bhangi jai. Hat thuli bhangi. Koi pura tumra mari dise. Ei koi na mari. Ala, kiba na, second chakra church na hai, ha? Ama baba gali dibo, jai na to, dorja bondh kuri ghumai jabo. Moi bole mon nai, exercise kore ki. Etu to sel jabo, suicide kura to, gali suicide kura. Nohoi. Ei, chiti mutu. Ki koa, ami tu majbut hobo lage, strong hobo lage. David para koa toh, ami la piche kuri Psalms 18, verse 33. He makes my feet like the feet of a deer, and he sets me on high places. Ami Isor ke biswas kore toh, sikari ke, etu maishi, maiki, etu khan morise na mora nai, horen na. Morise na mora nai, kun bi? Usai de. Na sakuri manu na morai. Maishi, maiki khan toh Discovery Channel aro Animal Planet la channel sa te, kun kun sai thake jane. Especially the mountain deer, na, mountain te, katan te thaka la deer khan toh, maishi khan toh, tai khan toh eneka jump mare toh, hoina nohoi. Tai khan la theng toh bishi strong ase, bishi takat ase, bishi majbut ase. Aru tai toh kitia bi, deer toh kitia bi ena nopolai, kitia bi ena pola dikhiase? Ena hoina, kitia bi nopolai, deer toh ena nopolai, hoina nohoi, bole. Etu karne toh, sa aniu, ye ko viral, bole ki tiger, lion khan pra, kitia bi tai ke khilu na pare. Kintu tai la theng toh bishi smart hobo pare, tai toh eneka jump mara. Hoina nohoi? Etu hoile David para koa toh, ami kiman temptation log pai, ami kiman dukh log pai, ami la biswas toh iman promotion hoise, iman uthi hoise. Agile toh moi koise na, dukh toh blessing ase kora, ami test kora. Life te ami poisa ke bishi dukh ase, enjoy kore, ami khan la etu education secretary, tai ke pao jane. Voluntary te ahise moi bi, ha? Voluntary teacher moi MTC te, mon voluntary kam kore. Voluntary koile toh poisa napabo. Aru free service di. Poisa bishi dukh pai de. Hoile bi, Isor para bishi napare kore, overjoy de. Khabole napale overjoy de. Ama baba khan ki ki ase, bisar, iman de bisar de. Isor la kam bi jai jai, jai jai, Isor kam kuri kiba. Ini tate pai, tate pai, crore pale, crore pai jai. Overjoy ase. First standard na? Moi koise na? Morning te cha khabo, din te bhat khabo, sam te cha biscuit khabo, rati te bhat khabo, bikha khabo, khobao, uthibo na? Etu khan toh hamuk la biswas khan ase. Hamuk toh ki thake? Manu thaka din toh rukhi jai na? Manu thaka. Jumping the line, jumping. Manu aji jump marise. Din de na. Ase na nai? Aji thik jabo ase na nai? Aru khushi ase. Youth khan. Jabo le hamu khushi pai mana na. Ni ticket 10 laga pore. Aji mas suna ja dikhi ase radio. Hani nishina dikhi ase. Mas sundor dikhi ase. Jisu la chehra ahi jai, usor kotha mani jai. Bible te Exodus chapter 7 verse 1 te paro, Exodus chapter 7 verse 1 te paro, moi je apon ke alag jam ni hua. Ketia Egypt laga raja para Moses ke saise, Moses to Isor nisina dikhi ase. Kile mane bole Moses to Isor laga kotha mana hai. Moses to Bible te koa to tai pratna kuri kene mountain te, Isor to khali mountain te kotha kuri lo. Aji la mountain to ki ase? Pavitra ase, holy ase, safa ase. Na discipline hobole. Moi bishi football khela manu ase. Hoile bi, etia toh Isor ke age rakhi de. Bina sports la. Gana toh bishi khushi pa manu ase. Gana toh age Isor ase. Moses toh Isor ke pratna kuri jai toh 40 days, 40 nights bishi ke kura na ase. Moses la face te manu para sabole para nai bishi. Kile mane Moses la face toh bishi roshni hoise. Isor la kotha koi thaka toh roshni hoi jai. Roshni mane ki hobo? Light ahi jai, khushi ahi jai, ekdam Isor la chehra ekta ahi jai. Ami la chehra etu bi Isor la chehra ase. Handsome la etu ki ki la koa nohoi na? Koa la dia la atma te khushi, atma te aram. Etu toh Isor la dia ase. Makeup chance nai. Makeup toh kiba kuribo lage? Makeup toh Isor kotha para. Makeup toh sabi. Ami la cover bi ina jat pota thakile jana pasta. Apni kiman apni puri kena kiman dhuribo nisina purana hoi, aru apni kiman nujul hoi, apni kiman safa hoi. Isor kotha para apni safa hoi. Manu acting nukure toh. Acting kura toh, moi bi dukh, apni khan sa khan moi bi dukh. Na? Hoi na nohoi? Dule, ami toh acting nukura. Acting nukura. Gana sana practice bhal kura hai. Bisa bisi practice kuri gana na. Aji praise worship team khan ya bhal practice kuri. Khushi pai na pai, bless na nohoi. Ena kuri kotha kobole hole bi bhal practice kura hai. Pratna toh ena kura hai. Kotha kobole ase na. Moi ni gana bi bhal practice kura nai, tai mane gyan na mani gana gabo, sa khan bi dukh, gana manu bi dukh. Moi sob manu dukh. Hoi nohoi? Bible koa toh, 1 Peter chapter 1 verse 7 te koa toh, 1 Peter chapter 1 verse 7. Suna, apni suna, suna. Suna jana jane. Life te ekbar bi dikhi na suna. TV de. TV la manu hosa la. Etu suna toh ki ase koile toh, etu paper jola toh paper kini harai jai. Hoi na nohoi? Sob ashes hoi jai, koila hoi jai, khuri bi na hoi jai. Hoile bi suna toh kiman jolabo, kiman shine kuri. Na, hona, kiman jolabo, kiman shine kuri. Gold, suna. Ami khan la biswas bi etu ase. Kiman jolabo, kiman temptation ahibo, kiman dukh bimar pabo, ami khan la biswas bi iman strong hoi, iman mazbut hoise. Bible te last te ase, James chapter 1 verse 2 to 4 te koa toh, James thong cha le, hoye na, le hoye. Tate koa toh, ami khan dukh temptation kile log pa ami khan toh, age te koa la kuribo lage. Age kile ami khan koi koise, ami khan control kuri. Pratna kurna, Isor kotha kurna control kuri. Ini koina nohoi. Pratna kurna, Isor kotha kurna control kuri. Ena hole ki hobo bole? Ami khan kile control kuribo lage? Because one day you will also become complete and perfect like our Heavenly Father, like Jesus Christ, like Holy Spirit. Praise Lord. Hallelujah. Dole ami khan toh self control. Self control bishi important ase. Ha? Etu ekdam Isor la kam kuribo, ghor te kure na toh, nijor la bacha toh tiger nishina na. Ama babu bi olop dhamali kuri. Kile dhamali kuri? Moi tumi la sathi nohoi. Na? Ena nokobo. Ama bacha khan ke na, ekdam Vicks nishina. Vicks toh ki bishi dhamali kuri na. Ena nohoi, ami khan toh nimok nishina hobo lage aji ami khan. Aji aro jua kali apni ke salt aro light la kotha ase. Matthew chapter 5 verse 13 to 14. Bible te ite ase. Ina hoise Holy Spirit para sikhaise. Kunba sikhaise? Apni ke sikhabo. Aro kali aro bhal kuri jabo. Aji thaki ase. Bible sab te Holy Spirit para, Holy Spirit to Bible laga author ase na nai? Etu Bible laga author to Holy Spirit ase. Apni to nimok nisna hoi jabo, apni to light, one light hoi jabo. Ki ase etu? Aji apni bhal bhat sobji, moi hon sai ekta bhal sabo bole. Press kuri, press kuri, bhat sobji bana pahori jabo to. Bhat sobji bana to thamal kuri. Press kuri, gana kuri, bhat bana kuri, gana kuri project kuri na. Bishi tasty pa manu ke, aha ke welcome kuri ase. Hoile bi kha loa te nimok hala nai hoile to tasty nohobo, hoile nohoi? Kha loa te nimok hala nai hoile to tasty nohobo. Etu howa karne sob manu bi evangelist hobo naparibo, sob manu bi pastor hobo naparibo, sob manu bi Bible puribo naparibo, sob manu bi ahai kena stage te ahai kena kotha kobo naparibo. Hoile sob manu bhal baba hobo paribo, nijor laga maiki karne, nijor laga ama, aru nijor laga bacha karne, aru sob manu bi bhal ama ekta hobo paribo, nijor laga mota karne, nijor laga bacha. Bacha khan bi bhal bacha ekta hobo paribo, nijor laga ama baba karne. Hoy na nohoi? Etu toh best gift ase. Moi toh voluntary te ahise. Moi la thaki kene, tahan toh secular phale thaka karne, ama ko Father's Day, Mother's Day ahile, tahan toh bhal bhal gift dibo pare de. Hoile moi toh poisa nathaka karne, moi toh dibo napare. Hoile bi sob best gift moi khan de. Tahan mane pratna kuri dina, aru tahan la kotha mani. Best gift. Best of the best gift. Ama baba bi best gift bacha karne ki ase? Khabole napai eku nohoi. MPSC, UPSC pass hoile eku nohoi. Eku nohoi. Dukh hoile bi business khan napai eku nohoi. Ama baba toh bacha laga karne dangor bishi ki ase? Isor janai dibo lage. Tahan heaven jabo la rasta banai dibo lage. Dunia la ki khan bishi chinta nokoribi, Isor nai kora lage. Praise the Lord. Hallelujah. Mon aram pai ase nai? Pai ase nai? Isor la kotha. Isor kotha hoile mon aram. Mon aram, mon shanti, main Isor la kotha hoile. The miracles khan na, etu ki bishi kiba miracle life te, Matthew chapter 24. Hodai miracle dekhe, ami la life khan, hodai miracle dekhe. Miracle toh etu kene ahai? Isor thakile na, ami Isor miracle Isor ase na, ini ahai. Matthew chapter 24 verse 24 te koa toh, in the last days, last din te, prophets, teachers, apostles na, will perform great miracles to deceive God's people. Bishi bhag manu Isor kam kura manu khan para, cunning kuri na, miracle kura dikhabo, tahan ke dhoka di dibo. Biswas toh oda sa kam kuri. Apni laga phone te etu Isor kotha te sa, pratna te mon dibi. Isor kotha pratna te ami khan thik thak mon dibo lage. Etu karne aji ami khan etu laga revival etu youth camp te ami khan ki hobo mon khulise. Jisu Krista ke ami khan mon te invite kurise koile toh Bible te koa toh Luke chapter 15 verse 7 te koa toh, Luke chapter 15 verse 7. Yate kiman jon ahina ase ami khan etu toh de. There is more joy in heaven over one lost sinner who repents and returns to God than over 99 righteous people who do not want to repent. Luke chapter 15, verse 7. This is the greatest miracle. Greatest miracle, sob para dangor miracle toh Isor karne ki ase koile, ketia pap manu, pap te thaka manu, ketia mon bhorti kuri na Jisu Krista toh receive kuribo, ketia pap para bhorti kuri na Isor la age te ahibo, etu time te heaven rejoices kurise. Wangdang amji mumbai lang se buya. Heaven te thaka laga wangdang sob palang angels khan tak bi khushi pai kurise. Aji angels khan gana gabole heaven te. Aji apni la mon khushi de. Aji ekjon manu lage de. Ekjon manu lage de. Etu para apni la family, apni la life, etu society sob bi change kuri dibo. Daniel ekta karne para, Daniel laga Isor te pratna kuribo na. Biswasi na thaka manu para, alag dhorom te thaka khan para, Daniel toh lion tiger para khai dia nai, angel para mukh bon kuri dise. Aji para raja amba para Daniel laga Isor te prarthana kuri dise. Ami la ama baba Isor najane bi, ami Isor jane. Aji para ami la bacha laga Isor te prarthana kuri. Raja change kore. First, ami la ama baba change kore. First we change kore. First we change kore. Heaven will rejoice. Isor la rasta pai jai, ami life sob thik ase. Sob thik ase. Aji apna main do. Time ko ase, time bi. Last aru ekta koi jam dei. Last. Ruth laga story hunise na huna nai? Khata ko, Ruth laga story hunise na huna nai? Ruth hunise na huna nai? Naam to hunise na? Ruth laga ekta khata kuri dei. Ruth to kun ase? Ruth to na bishi blessing. Moi Bible mote Ruth aru Esther na bishi bishi. Oi, Bible bishi, ta story bishi bhal ase. Ruth to kun ase koile to? Ruth to Isor para etu ekta ami koina kotha koile koi na curse kuri dia jaga. Thik etu jaga te kitan bhal nolage koina Isor para ekta jaga te koi kuri dise. Etu jaga naam dise Moabites. Koina piche koi Moabites. Moabites jaga te Isor para thuk thuk dise. Aru kitan bi jaga bhal, etu jaga kitan bhal nolage. To ekdin to ki hoise koile to, Ruth laga mota aru tai laga family khan na, Ruth laga mota aru Ruth laga ekta brother, aru tai laga ama aru tai laga baba khan to, tai khan to tai khan laga jaga te aise. Tai laga mota khan laga family to Israelites khan ase. Isor laga manu khan de. Isor laga manu khan to kote aise? Moabites te aise. Moabites kila aise? Israel te olop dukh thaka karne etu Moabites jaga te aise. Isor para curse kuri dia jaga najane kena aise. Na? To aha time te etu Ruth to etu mota ke shadi kurise, Israel manu ke shadi kurise, aru tai laga ekta, etu tai laga bhai, tai laga mota laga bhai laga maiki bi Moabites maiki thakise, Orpah koina, tai etu shadi hoise. Shadi hoise na ki hoise? Etu Israel para aha laga family to, tai laga mota laga family to sob manu muri jaise. Na? Ruth laga mota laga baba bi muri jaise. Na? Ruth laga mota bi muri jaise. Ruth laga mota laga bhai bi muri jaise. That means sob mota tinta bi muri jaise ghor para. Na? Etu hoa karne, etu tai laga anye ghor na, Ruth laga mota laga mai etu ama laga naam ase, moi laga bishi kuri Naomi. Moi laga bishi kuri Naomi. Naomi ase. Dei, Naomi to ki ase koile, Ruth laga mota laga ama ase. To Naomi para koise, Ruth, Orpah, tui jodi chukri duita ase, bacha bi jodi howa nai, ghor te ghurai jabi. Na, tui ama baba ghor te ghurai jabi. Re, life, notun life start kuribi, na koa tu de. Tai laga Orpah wala tu ghor te ghurai jaise. Hoile bi Ruth para koise, no. No, no, no. My mother-in-law. Oh, moi laga ane, moi laga. Your people will be my people. Your God will be my God. Huh? Wherever you go, I will go. Wherever you die, I will die. Ami la manu tu moi la manu hobo, ami la Isor tu moi la Isor hobo. Ami kot jaga jai, moi tate jabo, ami mora jaga moi moribo, moi tate. Etu howa karne toh, thik ase koina toh, Naomi para toh Ruth loi kena toh, sob mori jaise, Moabites ke aha na, curse jaga te aha na. Ruth loi kena toh, ghor te ghurai ase. Kote ghurai ase? Israel te. Hey, Israel te ghurai ase. Ghurai te, Ruth para ekta mota ke shadi kurise, Boaz. Boaz aru Ruth laga bacha laga bacha laga bacha toh Obed ase. Obed laga bacha toh David ase. David laga bacha toh Solomon ase. Solomon laga bacha toh eneka jai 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 na last te Jesus Christ toh paise. To Ruth toh kon ase bole? Jesus laga great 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 grandmother api ase. Ha? Jisu Krista laga nokli ase Ruth toh. Hoile Ruth toh bhoi tu curse kura la jaga para aha manu ekta ase. Hoile tai la decision karne para, tai la decision na, tai la mao khan karne para, tai tu blessing paise. Hoy na nohoi? God is good. And all the time. Tai Isor la jaga choose kurise toh na, Isor la manu choose kurise. Apni laga life, apni laga family, apni laga apni khan bishi Isor la jaga thakise. Aji apni etu curse bhangibole paribo. Kina bhangibo paribo? Ruth nisina. Apni laga decision para. Apni laga decision para pabo de aji. Apni laga mon khuli kena Isor ke dibo lage. Aji sob.